Waba umugambwe CNDD-FDD kuko urondera intwaro, ariwo wasubije ijambo abenegihugu. Nabivuze kuko uno munsi ijambo umwenegihugu ari naryo, niwe yitorera indongozi. Zone Rubirizi. Abagumyabanga bo muri zone Rubirizi, komine Ntahangwa, intara ya Bujumbura, basabwa kwirinda amacakubiri babe umwe. Vyashikirijwe na George Nzeyimana, umunyamabanga w'umugambwe CNDD-FDD muri komine Ntahangwa, aho kuri uyu wa gatatu igenekerezo rya 21/0 umwaka wa 2026 yari yabagendeye. Umunyamabanga Nzeyimana amaze kuhashika yakiriwe n'umurisho w'ingoma, défilé y'imbonerakure n'abakenyerarugamba n'intambo zitandukanye. Mu buseruko barananiwe, mu burengero birabata, mu bumanuko ntibakorako, mu buraruko ntibishoboka. Sindibura amashyi cyane, twakora amashyi cyane. Bano bantu urabona ko bari turuzuye. Nkuko bavuga ati imbonerakure turuzuye, nta buginga. Wa wundi ngo ibikorwa birivugira. Mw'ijambo ry'ikaze, umunyamabanga w'umugambwe CNDD-FDD muri zone Rubirizi, François Hakizimana, yamenyesheje ko begeranije abagumyabanga bongera banagura amanama shingiro, ku buryo bageze ku manama shingiro 1571. Ikaze muri ino zone. Zone Rubirizi ni zone igizwe n'amakartier 9. Ayo makartier 9, iyi turimo ni quartier yitwa Gahahe, tukaba dufise Gatunguru, Karama, Gasenyi, Tenga, Gahwama, Muyange, Nyabunyegeri na Rubirizi. Murumva yuko Rubirizi yo yacitora n'izina rya zone. Iyi zone nk'uko ifise amakartier 9, tukaba duherutse gushinga amanama shingiro. Ubu zone Rubirizi ikaba igizwe n'ubucimbiri, arivyo bita amaserire, 78. Ivyo byose uko tubibabwira, zone Rubirizi tukaba twaramaze no gutunganya igitabu c'abagumyabanga bose b'indongozi, arico ciki mubona dufise ngaha. Mu mwanya tuza kubashikiriza aho twanditse indongozi zose kuva mu nama shingiro. Bajya icenda n'abagumyabanga bitavye amakoraniro yo mu manama shingiro. Ico gitabo rero muzogisangamo abagumyabanga benshi, indongozi nyinshi. Ubu tukaba dufise indongozi gusa zishika 16,000 birenga ko gato, arico gituma. Ku vyerekeye umugambi wo gutera amavoka, nawo nyene ngo bari ku kivi. Gushyiraho imigabo n'imigambi muzodushikiriza, ariko mudukundire duce ku masonga mu bijyanye n'iterambere. Naho nyene zone Rubirizi iramera. Twarashimiye cyane umunsi mwadutumiye uwo mwaka uheze mu koraniro ridasanzwe ryabereye muri zone Kinama. Ubutumwa mwadushikirije yuko tugomba kujya ku kivi ahari amatongo ya leta, maze tukayashyiraho imigambi y'iterambere. Turiteguye, ariko ndaraba umenga ntibabizanye ngaha. Turamaze gushyiraho ibibuto by'amavoka bitari bike. Turizigira yuko vuba bwango umunyamabanga ajejwe iterambere tuzomusaba kaga surprise, hama ahashike abone imigabo n'imigambi turiko turakora mu gushyira mu ngiro wa mugambi wa leta mvyeyi, leta nkozi, leta nsenzi, hatibagiwe abari kwivura aribo mugambwe CNDD-FDD murongoye muri komine nziza ya Ntahangwa. Kugira rero ivyo vyose ngo biranguke neza, nuko habaye gutahurana no gukorera hamwe n'inzego z'umugambwe n'intwaro. Mw'ijambo nyamukuru ry'umunyamabanga w'umugambwe CNDD-FDD muri komine Ntahangwa, George Nzeyimana, yaribukije ibintu bikomeye vyotuma abantu bubahira CNDD-FDD. Twubahe rero umugambwe CNDD-FDD. Kubera iki? Niwo wadusubije demokarasi twanyazwe mu 2093, aho bagandagura nyakubahwa perezida Ndadaye Melchior. Akagwi kari kariganziye bakiha ubutegetsi uko kishakiye, bakajaho badatowe, ntibigeze banezererwa na demokarasi twari turonse, baciye bamugandagura kuko bari bafise ubushobozi. None ko cari igisirikare kimwe, uwukomanze vyaca bihera. Uwutabizi navyumve, uwubizi nawe navyibuke. Ntidukeneye ko dusubira muri ivyo bihe. Twubahe umugambwe CNDD-FDD kuko watuzaniye demokarasi. Uno munsi tutwagwa nabo twitoreye, kandi murabona yuko bimaze igihe tugeze ku manda ya gatanu, abenegihugu abagumya bagatwitorera indongozi. Ni ukuvuga ko demokarasi yagize gute? Yarashinze imizi. Aho hubaha umugambwe CNDD-FDD uciye kuri za ntwari mwabona naserukanye ngaha, n'izindi zibakurira ziriho n'izapfuye, zose turazibuka kubw'ico gikorwa ciza bakoze. Twubahe umugambwe CNDD-FDD kuko urondera ineza ya bose, nukumira kandi ugomba ubutungane. Wewe ndongozi ugomba gukumira bagenzi bawe, ugomba gukumira abagumyabanga, ukigizayo abariko baragufasha mu guteza imbere ibikorwa n'umugambwe ngo bogusubirira, wewe ntabwo uri umugumyabanga. Uburongozi wahawe, navuze ko utari kimana, ni ukuvuga yuko aho uri hari abandi, hazotegeza kugira gute? Kuja abandi. Umuntu rero azige akurikiza akaraka ka CNDD-FDD ategeza kuvyubahiriza. Twubahe umugambwe CNDD-FDD kuko urondera intwaro, ariwo wasubije ijambo abenegihugu. Nabivuze kuko uno munsi ijambo umwenegihugu ari naryo, niwe yitorera indongozi. Twubahe umugambwe CNDD-FDD kuko ariwo vyizigiro vyacu, wasubije iteka abarundi bose mu kugwanya akagaye n'agahotoro, mu kugwanya ibinyoma, mu kugwanya n'agasuzuguro be no guhemuka. Ibihemu byarabayeho mu minsi iheze, ngabo ntibishobora kubura ko no munsi bitabaho. Umuntu wese akoze ibinyuranye n'itegeko ry'umugambwe CNDD-FDD aba abaye igihemu. Tubasabe rero tugendere iryo banga, tugendere ubwo butwari bw'umugambwe CNDD-FDD. Mumenye yuko ngaha nyene nca mpagarara gatoya. Uyu munsi tugendera ku mategeko y'umugambwe, haba muri leta, haba mu mugambwe. Abategetsi bose dushira mu ngiro amategeko y'umugambwe watsinze amatora. Twubahe umugambwe CNDD-FDD kuko yariwo mizero yacu, mizero y'abarundi, kubw'imigambi yayo. mwiza. Umunyamabanga Nzeyimana ahejeje kwerekana aba benegihugu bizeye ngo bamufashe kurongora umugambwe, yaciye ashikiriza ihangiro nyamukuru bihaye muri komine Ntahangwa kugira ngo bazotsinde 100% amatora ya 2027. Ntahangwa kugira ngo rero igume ihangamye, ntihangagwe, ntivogerwe, nuko abagumyabanga twese tuba umwe tukagira urunani. Naryo rero ihangiro twihaye. Mbega twebwe tubigenza gute? Twogira ingendo imeze gute kugira ngo dushikane amajwi 100% bidatevye mu matora twimirije y'2027? Iryo hangiro rero si n'irindi, ni uko twabonye yuko dutegerezwa gushimangira icivugo canke iciyumviro c'umugambwe CNDD-FDD co kunywanisha abenegihugu bose. Iryo hangiro rigizwe n'amajambo atatu kandi turayifata ku mutwe: twese tubumwe, tubeho twidegembya atakagaye n'agahotoro. Sizimana imbere. Uburongozi rero si ubw'umuntu umwe, uburongozi ni urunani. Ahaca asaba umwe wese mu byo arongoye kwama ariko arakorana neza n'abo bari kumwe. Ikintu cama giteranya abantu ni ubunungunungu, ukwikunda. Ico kintu kirateranya abantu. Chef de zone, menya ko ufise abandi bantu mukorana. SZ, menya ko ufise abandi bantu mukorana. Jya inama n'ingingo nk'uko mwahora. Aha turiko tuvuga mwebwe kugira ngo abari ngaha bose babanze bamenye, ari indongozi yimenye, ari umwenegihugu yimenye, ari umugumyabanga amenye ko nawe nyene ari indongozi mu rugo rw'iwiwe. Wibuke byari bitashobora kuririmba, wibuke byari. Abagumyabanga twese Turumwe, turumwe, abagumyabanga twese ntabwiza dutandukanya. Abagumyabanga twese Turumwe, turumwe, abagumyabanga twese ntabwiza dutandukanya. Mbega yemwe n'amoko Oyaye, oyaye, mbega yemwe n'amoko abana banana mbega Ruremesha miryango, komera, ramba, tsimbatara amahoro kuri twese muterami.